Cześć moi drodzy, witam was pięknie. Od razu przejdźmy do meritum tego vloga, czyli walentynki. Tak, mamy dzisiaj, moi drodzy, 14 luty. Luty? Nie wiem, w każdym razie mamy dzisiaj 14 i dzisiaj jest dzień zwany powszechnie walentynkami, imieniny świętego Walentego i to święto, no generalnie to jest ten vlog to jest jedno duże pytanie do was. Co wy myślicie o tym, czy jesteście w tej grupie ludzi, którzy twierdzą, bo to ze zachodu przyszło i to po co nam to? My mamy swoje dziady. Nie, no ja wiem, że to w ogóle, to nie jest jakiś hejt na dziady i inne tego typu rodzimowiercze zabawy, chociaż nie jestem wielkim tego fanem. Ale o co chodzi? Czy w ogóle jakoś to święto obchodzicie w tym sensie, że na przykład, nie wiem, wychodzicie gdzieś z waszą drugą połówką, nie chodzi mi tu o pół litry bolsa, tylko partnerkę lub partnera, jeżeli jesteście kobietą życiowego, nie wiem, czy robicie coś szczególnego z kuli tego, nie wiem, jakieś kartki piszecie do swoich miłości, jeżeli oczywiście macie partnera, partnerkę, jeśli nie, no to w takim razie, nie wiem, kupujecie flachę i płaczecie, że jesteście samotni, czy co tam generalnie się u was dzieje. Ja mogę powiedzieć, że dzisiaj ja nie robię nic, no tak się składa, że z mojej kobiety nie ma tutaj, bo nie mamy się pod ręką, także myśmy już sobie wczoraj odświętowali walentynki. No, czy coś robicie? Czy uważacie, że to jest głupie, czy nie? Ja uważam, że nie jest to na pewno głupsze od Halloween, nie jest to jakieś szkodliwe, no, może być przyjemna sprawa, jakiś taki czas, żeby pójść coś zjeść fajnego, wypić, nie wiem, pójść do kina na film, czy coś, no ale to już jest wiadomo, każdego decyzja, czy będzie to w jakiś sposób celebrował, czy nie, no. Myślę, że tutaj nie ma takiego jakiegoś złotego środka w tym sensie, że na przykład powiedzenie, że mnie to kompletnie nie interesuje, ja tego nie świętuję, jest złe, albo znowu celebrowanie tego w jakiś sposób też jest, nie wiem, czyni nas gorszymi, albo od razu znaczy, że my mniej naszego partnera, partnerkę powiedzmy kochamy niż ci, którzy coś takiego robią. Nie, to nie jest, moi drodzy, to myślę, że tak nie jest, ale to z tym pytaniem zostawiam was, a przy tej okazji chcę was też zaprosić bardzo serdecznie z okazji walentynek dzisiaj o godzinie 21 na Hitboxa na stream walentynkowy będziemy grali w Larego. Kupiłem sobie grę, czekajcie, pełny tytuł nigdy nie pamiętam. Leisure Suit Larry in the Land of the Launch Lizards, czyli stary, dobry Larry, znaczy ta wersja taka odnowiona, no. I będziemy sobie grać, będziemy sobie żartować, także jeżeli ktoś nigdzie nie wychodzi, albo nie wychodźcie, weźcie dziewczynę, chłopaka, siądźcie przed kompem i patrzcie streama. Także 21 na Hitboxie, moi drodzy, tam się widzimy, tam się gramy, link macie w opisie oczywiście, zapraszam was serdecznie. Zostawcie łapkę do góry, jak wam się film podobał i miłych walentynek.